Ni yn fynd i'r gegin awr achos mae'r gegin yn galw. Mae'n dwym tu hwnt heddi. A Lisa'n aros amdano ni. Lisa, lowr I le fi'n mynd. Hufen ia sydd ti nawr yn cyfer i'n cwlon I nawr. Hufen ia. Oedd hi'n lyflu ar diwrnod fel hyn, ond peth hyrt i'n neud mewn studio twym. Dwi'n gwaith neud sens, ond mi fydd hi. Nawn ni fe'n gloi. Nawn ni fe'n gloi. Ie, dwi erioed wedi neud hufen ia. Wel, ti'n ma beth, mae'n un o'r pethach na ni'n bwydo'n plant trwy'r amser, ni'n mwynhau yn unan, ond mae fe yn un o'r UPFs na, Ultra Processed Foods. Felly, I gael hufen ia yn weddol rhad, maen nhw'n gorfod glynu'r holl bethach mae gyda'i gilydd gyda Cymraeg. So, os ych chi am wneud un eich hynna, a dwi ddim yn anodd. Reit, I ddechrau gyda, fi'n mynd i ddod I gwynw i'n lan fan hyn, oce? Falle na gewn ni fe wedi chwipio'n galed. Mae'n blin dydi am y sŵn. Oedd chi'n mynd i cael sŵn nawr, neu chi'n mynd i cael sŵn gynnau, so o'n i'n meddwl falle bod nawr yn well. So fi wedi gwahanu 4 wy. 4 melynwy mewn un o'r hyn, a'r 4 gwynwy, na I stopo fe mewn llai na munud, oce? A'r melynwy mewn fan hyn, so 4 wy, oce? Mewn at hwnna, siwgr I felysu. Wrth gwrs mae siwgr yna fe, mae'n delus, oce? Fi'n mynd I just rhoi hwnna ban. Dwch chi iesgus bod hwnna wedi chwipio lan yn soft peak fel maen nhw'n alw fe. Dim fel mae rang yn galed, ond gyda just tamed o air yna fe. So, siwgr, mae'n lan I chi os chi'n defnyddio siwgr gwyn, dwch chi'n defnyddio siwgr brown, dwch chi hyd yn oed dod I mel neu'r beth tebyg, syrop neu beth fel lan mewn yna fe. A just mater o curo'r ddwy yma at ei gilydd. Mae hwn mor syml, mae braidd yn embarrassing I ddod efo'r rhaglen. Ond y peth yw, beth mae chi'n gofio yw, beth I chi'n bwyta fan hyn yw wyau, hufen a siwgr, a dyna gyd. Reit, dim byd wedi ychwanegiadau. Na, ond I bai bod chi am wneud eich Phralin, neu bod chi am wneud eich cwli neu'ch compot, ond mae'r sail y peth yn syml iawn. So fan hyn, mae'n un blastach tro iddo fe. Beth ni'n neud fan hyn yw dod I air ynddo fe I gael rhoi bach o volume i'r hufen ia yn y pen draw. Okay? So beth fi'n mynd I neud yw tynnu hwn I ffwrdd. So newn ni esgus bod wedi chwipio lan tym bach yn fwy. Fi'n mynd I chwanegu... Tymed bach mwy na nawr. Tymed bach mwy na yna. Ond chi'n gweld mae'r air yn dechrau mynd mewn fyna yn barod. Okay? A na I just chwipio hwnna nawr mewn i'r melynwy fyna. A mae lan I chi pa sort of order bod gwell gyda chi. Os I hwn wedi chwipio lan yn fawr, a bod chi moyn cadw cymaint o air mewn fe, falle bod e'n well dod I'r hufen mewn gynta. So fi wedi chwipio hwn lan yn yr un peiriant, yn yr un bowl o flan llaw. Just hufen dwbl sydd Just hufen dwbl, ie. Neith hufen chwipio y tro'n iawn fyd, ond hufen dwbl. Neith hufen sengl ddim chwipio fel yna. A ni jyst yn mynd I droi y cyfan trwyddo. Just ddim rhaid cadw unrhyw air mewn fan hyn nawr, achos, wel, mae yna air yn yr hufen, ond dim cymaint hynny. A wedyn mewn ar gwynwy. A I bod yn hollol onest I chi, na gyd yw e. Mae yna sawl ffordd o wneud hufen ia, mae rhai yn wneud cystad, maen nhw wedi dewhau a wedyn maen nhw'n rhewi hwnnw. Ond mae hwn, chi just yn troi y cyfan trwyddo fel yna, a beth bydden ni'n neud nawr I dod I hwnna yn yr oergell, fel gyda bach o clingffilm falle dros y top, tan bod e'n dechrau celedu. Wedyn do mas o fe a rhoi chwpan arall iddo fe. A beth fi wedi gwneud fan hyn yw creu just tamed o, fi wedi defnyddio mafon. A fi wedi chwneud just tamed bach o siwgr. As mae'r siwgr yn dod mas ar sydd mas o'r ffrwythau. Ti'n meddwl oergell neu rewgell? Beth wedes I? Oergell. Rewgell. Rewgell. O, mae rhywun yn gryndo. Rewgell. A chi moyn dechrau rhewi fe, ond mae'r crystalau yn dechrau ffurfio. Chi wedyn y moyn jyst rhoi chwipan bach arall o fe, a pryd ni, chi'n troi eich ffrwythau trwyddo. Reit, pan mae hanner ffordd. Ond mae hanner ffordd yn gwmws. A petai ni'n dod I fe mewn nawr, bydde fe jyst yn mynd trwy'r cyfan, a bydde'r cyfan yn mynd yn binc. Bydde fe'n blasus, ond dwi ddim yn mynd I fod fel ripple. Na fi wedi defnyddio yr mefus fan hyn, mae'r mwyar yn dod yn ei tymor, wel, nag I dod, maen nhw yn ei tymor, fi wedi bod yn pigo nhw dros yr wythnos. Felly ni yn berffaith ar gyfer wneud hyn. A beth ti wedi gwneud fan'na, jyst bach o siwgr ar ei ben? Bach o siwgr, a dden ni'n gwneud gwmwys i'n peth to gyda'r mwyar. Bach o'r diwrnod o'r mwyar, bach o siwgr, llonllwy fwrdd, falle 2 llonllwy fwrdd. Dod I fe mewn, tan bod gyda chi bach o'r sydd fel yna, a wedyn chi'n dod I hwnna trwyddo. Nawr, yn y pen draw, beth chi'n ei wedyn, yw arllwys yn mewn I dyn, a dyma'r tin sydd gyda fi fan hyn. So fi di arllwys yn mewn, ar ôl yr ail chwdrad... Mae'n edrych fwy yn y tin. Gwmwys yr un maint yw e. 4 wy, just dan 200 gram o siwgr, a beth arall gyda fi, a 300 ml just drosto o hufen dwbl. A does dim hyd yn oed rhaid cadw at y ratios. Llwch chi amrywio fe tymu bach,
allwch chi ddod i pethach ychwanegol mewn o fe os ych chi moyn. So mae hwn nawr, fi wedi gallwn e mas, mae yn rhewi'n galed, so os ych chi moyn i fwyta fe, tynnwch e mas wedyn ni, cwarter awr o flan llaw. Os plant bach ydych chi, byddai'n fod yn amnebgar. Tynnu mas i cwarter awr o flan llaw, mae bod e yn toddi digon, a ddod â'r rhain mas. Mae un gyda chi fyna yn barod. Ych yn neis, nag yw e? Mae yn un blasus. Ni wedi iachus i ddechrau, a nawr... Nawr, coni off. Coni off, o hifen iawn. Ond falle bod e ddim yn dda i chi, ond dyw e ddim yn ddrwg i chi chwaith. Na. Fi'n gwybod beth sy'n ynddo fe. Chi chi gweud safon hifen iawn, os ych chi'n gadael ei doddi, mae'n gwahanu. Os ydw e'n hifen da, dyw e ddim yn gwahanu, achos just hifen a cwpl o bethau ychwanegol sydd wedi rhewi ynddo fe. Felly, so gyda hwnna wedyn, cwpl o ffrwythau ychwanegol. A beth sydd gyda fi fan hyn, rhoi un o'r rhain i ti, Rodri. A un i ti, Sian. Diolch. Ti, Rod. Diolch. Diolch. Llwy i chi fyna. A beth dwi wedi gwneud fan hyn, i droi bach o crunch ar y top. Neis, i ofn o'r wrthnos. Greu y britl yma fan hyn, fi jyst wedi dod i 82 gram o gnau, 85 gram o siwgr, a jyst gallwn ei doddi a'i o'r llwysau mas ar ben silicon. Gallwn ei oeri, a mae gyda chi'r darnau bach na fan hyn, sy'n hyfryd to fel topping bach. Treat bach, ond eto i gyd syml. Do fi di blasu, yn neis iawn. Ar ansawdd yn neis. Croeso. O, wel, yn gweud i ddechrau nawr, achos mi eisiau gweud y taff fawr. Os gei di weid Dyma wedyn. Diolch ti, Lisa. Diolch. Dyna ni am heddi te ac am wythnos arall. I ti nôl heno am 7 o gloch? Dwi byddai nôl am 7 heno. Mi fyddwn ni nodi diwrnod VJ gyda stori emosiynol iawn yn person camera ni yma ar heno a Prynhawn da. Alan Thomas bydd yn rannu stori dy ci gyda ni. Roedd i dad ci yn garcharo ryfel yn Burma. A dim ond ers iddo fe farw, maen nhw wedi dod i wybod y gwir am y dioddau. Gewch chi weld y cyfan, mae'n stori a hanner am 7 o gloch. Fyddwn ni nôl gyda chi di llun am 2 o'r gloch. Joiwch y penwythnos ar tywydd braf gobeithio. Yn dilyn newyddion ar tywydd nesaf S4C Trysored Teulu. Fyddwn ni gyd fan hyn. Ta-ra. Pnawn da.